mua koronito na tau pues fulmaritasi. Mua koronito. Tau pu mua. Tangai le foi pues fulmalevalu. Faita wina sei fa ngata ilona toi foi pu. Mua koronito lona tau pu mua. Faita wina mai le foi pues fulmalevalu. Fangata lona faita wina ilona toi foi upu. Mamua whaftai lana wauna no nia no maa walunga. Whaftai tangata le whale. Lau no maua wa usori tuina aile. Maro ni maftanga. Ia le li whanga ina ipele ola wauna mo ia. Ia o se maenga e fisoa swani ai ate oe e ala ia fionga lea tua mana ia upore pesi sauni nei au e te whata mala tae ao awa uli afi sauno no winga e te sauni so se taimi mene whaftai foi le nganga le whamanos whai ona maua le nei au no tatu te mafuta whatasi lana noi fo lona fale ia fatalo fo itina ia tina tai ia mo fai pe on tato mafuta fa ile atua mau pe ia lana fa malo longa ia malo le unsa ia leli ia emonia up e fia foringa ia a ole loto ia intulanga ia fa ile atua ilona loto tele ia malona on sai ia o vala e foi mal te mau no tulanga o nisi o fuanga pe ona fianga iai ia lele fai o mau la tatu fai tau fatasi ma iai fai tau la tatu toi fai tau fatasi ia au wa le tau pui le sa tauro o le valele ie o malaia le mana o le atua o ia te tatou ua whaolaina. Wā ua tūsia o te whao matia le poto o e popoto. Ma u whalea o ngā ina le ata mai. Eleni o lo sa ili na tau le poto. Ao I mātou tala I atu ia ke riso na whaasa te roina. O le mea e tau sua I ai utaia. Ma le valea ia eleni. A e peitai, o e ua walawina. I utaia atoa ma eleni. Ua whaike riso ma mana o le atua. Ma poto o le atua ia te latou. O wā o le valea o le atua e sili lona poto I tangata. O le vai foi o le atua e sili lona malosi I tangata. A wā ua utou I loa lo utou valawina. Le au soe. Le toa tele o e poto I lana. E peitai, filifilia e le atua mea valea ni lalai. Ina ia whamaina e popoto. Mea vai e lalai. O filifilia e le atua e whamaina I mea malos. O mea tangata nu. Mea whatau wala lalai. O filifilia e le atua. Atoa mea e le ai. Ina ia whale au ngā ina e ia mea o iai. Ina ne mita se ta. O le ua mita
ia mita ia o ia ileli. Sau popo mo fonga ino a fionga ne atua le nita ya. Manatu e wha upu ngofie le nita yao. Tāo e tāu e nisi o le tae ao le whamanitunga. Tāu e nisi o le tae ao le manu malo. Ao le tae ao na fesili ai la apostolo Paulo. Oti. O feo iai le tui. Tuunga mau. O feo iai lo manu malo. Ai peitai o le tae ao ua fetala iai le tua ia te oe maa. O le mea lea o te whai atua ia te outou. Ina ia outou maua le manuia ia te au. E maua foi outou e le puapua ngai le lalolangi. O le mea lea ia outou loto te tele ua o manu malo i le lalolangi. Tai ao le nei o le tai ao le manu malo. Ono ua manu malo a iai Keriso. To e whafufonga ua manu maloa iai Keriso i le lalolangi e ala i lona maliu i lunga o le sātauro. O lona manu malo ua ta ua manu malo ai e le aiso ta manu malo peita iane ana le ai le manu malo Keriso ta ua te le maua le saurotonga. Ana le ai le manu malo Keriso e le maua i ta ua le ola. Ana le ai le manu malo Keriso e le mawhai ono ta ua tapua i mali sauroto. Le manu malo na tapena masauni e Keriso ina ia e ola ina ia whaola ina le lalolangi. O le ilu manei le lao ai. Lau o le whamantunga. O lo tau toa i le whatu solitino ma le toto o le lii. Se vaenga e fia pa i ai se tautalanga. Whamamafa i ai se tautalanga i le nei tai ao. Ona e tāua i o le tāpenanga. Le ngālu wenga le atua na whaia. Mo le lalolangi uma. Ma o sa vali. Fe au le tala le lei e fia moli matu natu i au tafa le nei tai ao. E ke ma fau iai pule oe pe ave pele ai. Ai tau na yo tufa mamoli ya te oe. Le tāhua le ngaluenga na tapena i le atua. Ina ia faola, ina le lalolangi. Amen. Fe au le fia mamoli. O le faola tanga e faia. I au wala fa le atua. Po se isi faupunga e whapea. O le whao la tanga e whatino i awale e whina ngalo i eile atua. Whawhetai e leo se whao la tanga na e whaia e se tangata. Awa peana o le whao la tanga. Na fuafua o na whaia le tangata. O le mea moni ua pule le tangata i awala i so se awala na te whatino i le wha moe. Ae peitai. O le atua e toa tasi. O le pule awao. O le ona le whatatau. Ina ia whaola ina le lalolangi. O le mea lea. Na o awala ne fina ngalo ia ile atua. Na ia filifilia. E whaatino aino na wha moe moe. Amen. Ai tanga ai le foi upes fun mo le vandu famole mole. Tanga le vase lalo ile foi up ile laina mua. Awa le mata upu ile satoro. Amen. Awa ole mata upu ile satoro. Mata upu ile satoro le wa filifilia ile atua. Ao se au wala sili o na to ilalo. Mawale ile manatu o tangata. Lea ua whaatino ai e lea tua le whaoletanga mo le lalolangi. Ile foi upu lava le nā. E lua tua i ngā tangata o lo tāu ai, o le tangata mua.
o e ua malaia tangata lona lua o e ua whaolaina fai mai leo latou mau o le tangata o e ua malaia o lo latou mau fai mai o le mataupu i le sa tauro o le valea le ia le tei latou a o e ua whaolaina o lo latou mau o le mataupu ia Keriso o le mana lea o le atua o ia tei latou. Amen. Sa tauro o le ala mea o le sa tauro a e whapei o na whoringa le sa tauro a tātou talanoa pe mawhauwhau le sa tauro o lona winga wa talanoa le otis sa tauro o le koluse po o la whaangai la au e lua na whaangai whai e whaasalanga e whaasala i pangatau e soli tula fono ma whaia la mio leanga ma o whaasalanga la ia sa whaia o whaasalanga nisi o malo te tele piona i malo Roma le sa tauro ai whai mai le manatu lea o le mataupo le sa tauro e whaasino i le whaolatanga na whaia Yesu e ala i lona maliu i lungo le sa tauro i le whai upu ana e lua sifulma le lua e lua foi malo ia o lo tau ai iu taia ma eleni o iu taia o lo latou sa ili ni whailonga ma wha maumaunga eleni o lo latou sa ili poto male ata mai ai mana tua mai oe o leo oso mai tutonu i le talainga la apostolo Paulo foi mai le talainga la apostolo Paulo o le whaolatanga o le maliu o Keriso i lungo o le sa tauro ai au mai i manatu le ayuteia mai eleni e le kai se kau i le talainga o le mea matuava lea le talainga la apostolo Paulo e whapefe o na whaolaina laulangi i se tangata na whaasata roina. Ai tanga ila le foi upo e lua se furma le lima wha mole mole pe mwhai ona e whai tauina se i whanga mai lunga i tato foi upo lea wha mole mole lua se furma le lima Awa o le valea o le atua e sili lona poto i tangata o le vai foi o le atua e sili lona malosi i le tangata sila foi e le aise manatu la apostolo whapea e valea pe vai le atua o lana whaupunga po lana whamatalanga se tau ina mai e le aise whatusutusanga o le atua ma le tangata po fea lama e o iai le mawa e o le poto le tangata usoe ua nao se mea inoa i lumo le sila fanga o le atua ona o le atua na te sila fia mea uma o le atua foi na ia fia mea uma le tiola apostolo Paulo i le tusia i lana tusi Roma o lo tau ai le loloto ma le tamao ainga o le poto o le sila fanga le atua e le mawhai o na sueina ana wha masinonga maona la o lono winga la o le poto ma le malosi o le tangata o le neila lo langi o se me noa i luma le sila whanga le atua amene ai le kalesia koronito lo whamatala i la apostolo le tūlanga o lo iai le whātuatuanga ia Keriso Iesu i manatu o tangata whaapaupau ma le tele o malo tau o le lalulangi o le talainga ia Iesu Keriso na whaasatauroina o se mea wasili o na valea ma le whetaui awa e whaapewheo na whaolaina le lalulangi i se tangata sa whaasatauroina
Niso malo sa tautaua i ona po Roma Utaia Maeleni e uina ese ne uina ese o latu tapuinga ese o latu talitonunga ese o latu watua ai na tutusa lo latu mau latu te le talia se atua po se faola na maliu fasia pe o Yesu. Amen. E matua fainga ta e fainga ta lama ono latu talitonu matalia le fatua tuanga e ala i le talainga la apostolo Paulo ia ke riso Yesu le na fasa to roina ono lo lato manatu o se me silio na to ilalo o se me matua ino sia ai maila na fa mafana fananga i tangata malau ke risano lo ia i tutono Korinto. O e wala tau talia ma whātuatua ia ke riso Yesu. Hamaia ia, o le ameo le matahaupo le sātauro, o ke riso i tangata whaupau. E o ina avea i lātou, o se mea walea mea whaanumaina i lo lātou manatu, awane i ngalo le tangata, o e le tangata whātuatua, o e le tangata wa e talia le li o le ola. O le mana o le tau o le mataupu ia ke riso Yesu i le sātauro o le avea lea mamana o le atua o woi lunga ia te tātou o e ua whātuatua ia te ia le awala na filifilia e le atua na whaola ina ai le lanulangi o se awala e le io iai se manatu o le tangata e le io iai se poto whaale mafau fau o le tangata ai o whainga ia le atua e le taitai ai se ata mai a o se poto whale tangata na te filifili mea e valea ale lalolangi e whaamaina ai mea popoto e a mea le vai e whaamaina ai mea malosi o mea e whātauwaa, e whaamaina ai mea, e aloa ia ma mea ua maua e le lalolangi. Ai leiti oa, le tusia Paulo ia Filipi, le awala na filifilia e le atua, e ala i le liutino tangata o lona alo. Ai maisa o le filifilinga na whaia Yesu, o se awale sili o na maua lalo. Ai o le avea o ia o se panguta. Ai a oile nei tae au. Wa sa une te filifili, i se filifili nga poto. Filifili le loto mau o lalo. Pe ona filifili Yesu. Le anga manu ma le ngau ya. Le ono sai. E te ui matatu sava vali ai. Ale nei tae au lua ani vaenga e fia whai loa. Le whaola tanga e whaia ia wala whaale tua. Lua ani vaenga papu e fia tufani tea, vaenga mua mua. Le loto maua lalo. Whamaile tala ao ia Yesu i Galileia. Sa ia ao matautino atu i ona so. O le alu atu i Jerusalem mai whasa waina tangata. A wosi tau lango malautu siupu. La tu te fasioti a te ia. Tu na tu foi o ia inu ese. La tu te fata uemu. Sasa. Feanu ia te ia. Ma fasioti a ewane ngalo. O anaupu i o na soo. O tu toe tu mai. Le aso e tolu. Amene. Na sila fia ele lei e Yesu e maliu i lunga le sataro o lona loto malie o lona loto mawalalo na io ai loto e malie e tu inatu lona ola e fai ai le taulanga ina ia faola ina le laulange
O le melea na ia talia le iai le satauro. E whaatino ai le whao le tanga ale atu. Vaenga lona lua. O le whai longa o lona ato atoa. Whamailana whea talainga I lunga le satauro. Lo utamai. Ua taunu. Ua whaile nei moe. Amene. Ua taunu ua maea. Whaile nei moe. Ona whaangau ngau leo lona ao. Aua tuu ina atu lona nganga ia te. Le ata ua whai loa manino. Le ato ato le whao le tanga ua saunia Yesu moe. Saunia Yesu mole lalo langi uma. Aua wala watu ilona tama. Lota mai. Ua whai wina le ngā luenga nei tu ina mai au o te whaia. Wa ato atoa ua le aise isi mea o te toe. Wa ato atoa mea umo na saunia. Lota mai. Ua taunu. Maua mai a. A malanga la apostolo Paulo. Fai mele tala tu spaia na fatia le fai ngā malanga lea. Tele lo loa na mai mau. Wa tele aso. E le va aia le la. A fatia I lunga le sami. Ma losio matangi. Ma fa. Ma so de vasa. Fai mele tala tu spaia. Ua le eise se toi ai. Ai whaali le atua la post ia Paulo I pole a. Paulo. Fai atu I lau waa. E le eise tasio I la tu e oti. E le eise ola e mau mau. Malama le tai ao. Ua la fauka le waa. Toa tele tangata. Aua tu Paulo ma wha malosi leo waa. Aua ni alu ese se tasi ma le waa. Tu mau pei te tono le waa. Nisi o sauni le kulula heo soi lano. Whamele apostolo Paulo aua lava ni ese tasi. E alu ese mai te tono le waa. O le tangata alu ese o le tangata nai oti. Ai whaumanga le whamtalanga lea. Ina ua mai ale fa e uina le anga le tino le va ai o le ola ma le soifu o le pasese na le aise ola na mau mau amene te lo le atana o puapua ngā o lo tāri I whaola o na puapua ngā whamele tala le tusipa ia ao ia o ia Fasala tolu se fulu male ivata sasa le fita fita o laita sasa le fita fita e le alofa ai o le sasa lea fai mai e ilona lave ilona fasi usi unga aola na sasa fai mai e sau ma fasi ano lona tino ai mai tau mai oile nei tae au tolu se furu male ivata a tolu fata manatu ele fie ai ai satalia Yesu tolu se furu male ivata ai o taia e saua mal fasi ano te lo e kerisano nei tae e uina faina le tino Yesu I puapua ngā o ti ngā o amusianga a o totonu o lona loto o loo iai oe o loo malu puipuia oe I totonu o lona loto wala watu le nei tae au le au le se pese mo le tātou mawhitanga le nei tae e ina whātia le tātou savalinga a le whamalosi mo oe
mo na saunia e le atua le faula tanga e ala i le auala ua maliu ke risi o luna o le satauro. Hallelujah. E lama ina wha momo ina lona tino manu anua ona o sauanga e le iwa ai o ia iona tinga ai o le maua lunga o lona alo wha ina ia e ola ma ia o ola whamanuia mai le atua le nei tai ao ona o Iesu whawhitai tele le atua ona o lau upu le nei tai ao pia na mātou whanongolongi ai a veo se whamanianga to e whafangu ma to e whamanatu ilo mātou bola le tāu o le ngā luenga na whaia e ke riso whamanuia mai oi le nei tai ao ona le suafo ke riso Iesu